Mayap a abak pu. Atyu tana king Lunis ning kadua nang aldo ning Oktaba ning Paskua. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, iyabe tala ding makatuking intensyon. Pasalamat kambe da ring karelang familia, Lalic family, lectors and commentators, Salome Kapati, Mr. and Mrs. Arturo Lalic, JD at Janet Pantig, Lodi Andres, Jane Vitug, Lito at Len Valencia, Jess at Jeline Labriaga, Leticia Capitulo, Tess Pucot Alfonso, Mr. and Mrs. Pedro Hilario, Ron, PJ, Roxanne Hilario, Von Petri, Louie, Naomi Joy at Kian Hilario, Zid Pediway at Jelaine Hilario, Estelita Sabino, Mario Beltran, Pantig at Gisande family, Alan at Edna Vitug, Ricky at Luisa Vitug, Glenn at Chona Vitug, Pablito at Leticia, Cecilia De Castro, Darlene at Hazel Vitug, Pauline Vitug, Sherlyn Lou Vitug, Ivan Christian Vitug, children of Ernie at Thelma Malyari, Catherine, Michael, Lawrence, Paulo at Bernadette, James Marbut, Priscilla Marbut, Casey Marbut, Irene Alinea, at Mr. and Mrs. Ray at Heidi Sabado. Para king birthday blessings da ri April Joy Barnaquea, Irene Beatriz Jimenez, Mark Nakpil, at Christian J. Tolentino. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda at Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda at Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Diana Jean Soroño, Perlita Tamayo, Sharon Rose Galan, Glenn, Gladys at Nancy Kibuloy, Francis Timatulak and family, Baby Lumanog, Maria Isabel Kiambao, Carolina Kapati Das, Mark at Leona Rica Cahayon, Larry Paul Samons, Ariel Malyari, Presi Ferrer, Mr. and Mrs. Joseph Poe and family, Annalyn Lerit, Venice Ann Morales, Miller Velasco, Nerban Sil, Jennifer Paras, Catherine Sabino, Aaron Carl Enriquez, Bernadette Moriyama, Dane Henry Elida, Agnes Morales, Fe Vitug at Alex Vergara. Para king malaguang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonora Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Alicia Santiago, Dustin Zenaida at Christine Valerie Vergara, Dr. Adrian Sampang, Mary Juliet Fajardo, Edgar Nacion, Beth Lumanog, at Leonarda Vital. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, Nilo Paule, Emigdio Lingad, Bernardo Danan, Isabel Ramos, Ofelia Lee Suy, Eugene Vitug, Gualberto Puno, Ernesto Tamayo, Fernando Luzon, Popoy Lingad, Menen Vitug, Leticia Vitug, Evelyn Lerit, Fernando Arcilla, Jose Nelson Morales, Martin Coronel, Perlita Tanay, Mary Ann Gabriel, Christopher Rodriguez, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Ludovico Lazarte, Alan Lacanlale, Teresita Macaspac, John Dennis Capitulo, Rhea John Tolentino, Fernando Guevara Jr., Reese Vincent De Castro, Bernardo at Rosalina Miguel, Mamento at Rosalia Miguel, Rowena Paule, Erwin Pusung, Ronnie Santos, Lali Santos, Adring Aglesi Pukut, Simeona Bonifacio Sr., Felisa Matias, Pasensia at Conrado Edulag, Mario Edulag, Wenceslao Guzman, Bienvenido at Faustino Guzman, Opresina at Jesus Dizon, Cristina at Julia Guzman, Luisina at Francisco Guzman, Felicita at Claudio Lapus, Reynaldo Alinea, Vicenta Galo, Reynaldo Alinea, Quirino Sanchez, Maria Sanchez, Juana Guevara, Jesus Bansil, at ding sablung kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Iti ya ing aldo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios a sinubling mebie, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ika ing pakilala king dalan painturu king bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ika ing sinubling mebie Kristo, a pepakit karing babai, Dominggung abak a maranun. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mibangun at pepasubling mie kang Jesus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanyuyu keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, alang patanat meng palabungan ing kekang Santa Iglesia, kapamilatan na ning pamanyagdag mung bayung anib king kekang pamilya. Saupan mu kaming ganap karing aldo-aldo ming pamibie-bie, king binyag a tinggap mi kambe na ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita tinalakad ya i Pedro at ding 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau, Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku at paintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios, at ing pangatuburan na king Dios, mipakilalang masala kekayu, king kapamilatan da ring milagru, ding makapagmulalang bage, ya neng mie ning Dios, linigtas ne king upaya na ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ing tungkul keya, ngana, Ikit ke ing Ginu, atyu king arapan ku king sablang panaun, atyu king banda kung wanan, ban e ku maligalig. Uli na niti, ming atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatamung makatwa, mete ne at makakutkut, atyu pa libutad tamu ing pantiu na. Anti na ning metung yang propeta, balu na king ing Dios pengaku na't simpa keya ing gawa neng kayalili na bilang ari ing metung karing lahi na. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios. Inya ing sinabi na makatungkul king pangasubli nang mie ning Kristo, ya kabud itang sasabian nang, E mi paburen king tuknangan da ring mete, e ya mebuluk king kutkutan ing keyang katawan. Binangun ne at pepasublian mie ning Dios, iti mismung i Jesus, at ikami ngan, testigu kami kaniti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan, nanu mang mayap atyu kaku, binie mu. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a dalan, ban kakung tuntunan. Tatayran ne ing kakung kaisipan king kapitangan ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Inya ing pusu kung masaya ya, at matutula yang kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku, panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran, dungdungan ne ing kutkutan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ku, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inya memalagwa lang meko ring babai king kutkutan, miyabe ing takut ampon ing tula ra, at pupulai lang minta karing alagad. Kanita seganan na lang Jesus at ngana, "Kapayapan kekayu." Linapit la kang Jesus ding babai, siniklod la at simban de, at pengaul de bitis. Nganang Jesus karela, "E kayu mitatakutan. Puntalan yu la ring kapatad ku at sabian yu karela king munta la Galilea, akit da ku karin." Kalako ra karin ding aduang babai, mibalik la king siudad. Ding aliwa karing sundalus a magbante king kutkutan, makanyan mu naman ing memalita la. Belita ra karing pamuntuk da ring pari ing sablang mepalyari. Mekipulung la ring pamuntuk da ring pari karing makatua na ning balen, at misabi-sabi la. Dininan da lang maragul a alaga ring sundalus, ngarang minye bilin karela, "Sabian yu king dinatang la inyang bengi ding alagad na, at penako re ing bangke na kabang matudtud kayu." Nung sakaling abalita na ning goberna, migunam, misan pa Kronos at Kairos. Kronos, atyu tana king kadua nang aldo ning kekatang Easter celebration. Extended ya ing kekatang pamanyubling mebie, nung makananu yang extended ing quarantine. So, ngeni pu, matindi ing kekatang kapagmasusyan, Oktaba ngana, from Sunday to Sunday, metung yang aldo ita. Oktaba, ing aus tam, pero iti 50 days ya. So, 40 days king Kuaresma, 50 days king Easter, 90 days. Kakaba na ning kekatang pamagbanal, pamigunam, pamaglakbe, pamaglagpus, Passover. So, ing kekatamung kakaduang Kronos, Kairos, ya pin ing atyu tana king 119 ning kekatang kapagmasusyang Year of Mission and Saint Joseph. Ating pangatlu, atyu tana king panglima nang aldo ning month of Blessed Sacrament o Eucharist. So, number one, Kronos. Atyu tana king kadua nang aldo ning Easter, ning 50 days, 50 nights. So, king kekatang kaduang aldo kapagmasusyan, Kairos, dimdam tala ring babai, memalita la tungkul kang Jesus, minta la king Galilea. Karina la inutus ning Apung Ginu, munta ko Galilea. Nukarin ing Galilea? Ing Galilea, agpang king Luke chapter 1, verse 26 following. Karin pepadala ne ning Dios ing anghel Gabriel king Galilea, Nazaret. At karin ya linub ing Dios king atyan nang Maria. So, ing Galilea, nung nukarin ya milub ing Dios kekatamu. Nya ing Apung Ginu, ausan tayang Galilean, o kaya Nazareno, uling karin ya linub ing Dios, king Galilee, Nazaret, king atyan nang Maria. So, munta la karin, magbalik la kasi atyu ya karin ing Birhen, antabayanan de, malungkut ya. Ing Birhen Maria, makayantabe la ring alagad. Mamalita la king kasumangid, deta namang lalaki, sundalus, ing ibalita ra, kalaraman, kasiran, katraiduran, scam. Nya ngana ning kekatang dimdam. Anggang ngeni, makanyan ing balita, ing kakalat. Wa pin naman, anggang ngeni ating kalaraman, katraiduran, kasiran, pamaglili, pamag-scam. So, king kekatang pamamalita, sana itang mayap, itang ganaka, itang ustu, itang mayap. Ngeni, nung ala kang balung sabian a mayap, o munta ta keng kadua, 119 days ta na keng Year of Mission. So, nung ala kang balung mayap a sabian, ngening Year of Saint Joseph, e ka sasabi. Kalupa nang San Jose, e ya sasabi, tataid ya, tataid. So, makanyan ing gawan tam. Nung ala kang balung sabian a mayap, manaid ka. Tairan me king ganaka, king lugud, king ustu, king katutuan, king kababan, king pakamal. Katlu, atyu ta na king panglima, Kronos. Panglimang aldo ning month of, ngening April, Blessed Sacrament, Eucharist. Kairos, kalupa na ning Galilee, nung nukarin ya mipalub ing Dios, makanyan ing Blessed Sacrament, karin ya mipalub ing Dios. Eucharist, king misa. Nukarin ya mipalub ing Dios? King pisamban. Nukarin ya mipalub ing Dios? Kekata. Uling tanggapan te ing Dios, mipalub ya kekata. So, ngana ning kekatang Kronos, ngening panglimang aldo. Ngeni namang Kairos, ngana. At uling ing Dios, ngana ning mumunang pamamasa, kayabe ke, nganang San Pedro, kukuwentu na. Uling ing magsalita i San Pedro, kukuwentu na i David. Yaring David, pagmaragul na kayabe ne ing Dios. At uling kayabe ne ing Dios, tutula ya ing kayang pusu, sasaya ya ing kayang dila, at atin yang kapanayan ing kayang katawan, tutuki ya ing kayang kaladua, ngana. At e ya mabuluk, masira ing kanakung bie, uling kayabe ke ing Dios, ngana. So, ngening panglima nang aldo ning month of the Eucharist, kayabe ta ing Dios. Potang kayabe ta ing Dios, maligaya ing kekatang pusu, atin yang pag-asa ing kekatang katawan. Nyang yampang ating COVID, mimingat tamu, pero e ta paibalisa. Uling atin tang pag-asa, agyang mate tamu, kayabe ta ing Dios. At ngana, sasaya ya ing kayang dila. So, makanyan mu naman, nung ala kang balung sabian a mayap, e ka manyira. Nung ala kang balung sabian a mayap, manahimik ka, manahid ka. Nung ala kang balung sabiang mayap, ngana, purian me ing Dios. Nya i Aring David, king kayang pamamuri king Apung Ginu, mekakompos yang dakal a kanta. Ila reng gagamitan tamung salmo. Pane yang pupuri king Dios, kesa ketang manyira ka, magtsismis ka, manindredos ka. Purian me ing Dios, ating mipagtsismis, atyu ka karin, e ka milako. Purian me ing Dios, aleluya. O balu mu, ita siping tambale, mebuktut yang dalaga. Aleluya, nga mu. Ing aleluya, kapurian ya. O balu mu, itang kekatang kabalen, makanyan ing milyari kaya. O na, sabian mu na mu, aleluya. Buri na sabian, pupuri ka king Dios, keka mismu, mituknang ne itang indredos. Keka mismu, ma-stop ne ing tsismis. At ika mismu, e na ka mamalitang marok. Uling ing lumual keka, kapurian king Dios. Aleluya! Nya, panga-aleluya nga tamu, ing Dios, yang kekatang pupurian, yang kekatang kikilalanan a Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pangadi ta ing balang metung kekatamu, kambe na ning tula, king pamanyubli nang mebie Kristo, at pakiramdaman na la, pakibatan ding panalangin na ning anak nang binang pakamalan. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang miyalilan tula ing karelang lungkut. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kekatamung komunidad, mika kasalpantayanan ya sa at tetagan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Asan? Nanu ing kekang buring aduan king Dios? Sabian mu kaya. Sitsitan me, ulitan me, ulit-ulitan mu ing kekang kayaduanan. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu la ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, pigkaluban mu kaming bayung sala, kapamilatan na ning binyag at ning pamipasiag king lagyu mu. Tanggapan mu reting ain ding kekang anak, at idala mu ke sana king alang anggang tula arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus ming tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo paskal mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, binalik na ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Ibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo. Amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, Comento ing kekaming PPC President, Dennis ing kekaming Gobernador, Nanay, Vice Gov, esposo. Kayabe ring sablang apostol at banal, ila ri San Agustin a kekaming patulunan, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu king mitmung lugud at kapanaligan king Ginu. Karing amanung tiru na kekatamu, Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king marok. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manatili sanang lalabung karing pusu mi ing bie a tinggap mi kareting sakramentu na ning kekaming pangakabus. Kabang antabayanan mu kami, keka banan ing dalan na ning alang anggang kaligtasan, busal na ning kasakitan, kakaluluan, kapagsubukan, kamatayan, gawa na ke sanang karapat-dapat karing dakal mung kalam. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kekatang Ginung Jesucristo king kayang kapayapan at lugud. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.